Dan titiang selalu prioritaskan. Untungnya niki nak satu Desa Buruan sampun luar biasa. Termasuk ring Getas Kangin pun becik, Getas Kawan pun becik, termasuk sami Kula Kutri kan saking dumun. Nah, tapi sané paling sulit di antara semua banjar sané wénten ring Buruan niki sampun ring Bangun Liman. Yang majanji ring jero Desa, jagi ngaturang jatu 500 juta mangkin katurang titiang.